يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون حين ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم واتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تاكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تغفرون اليوم نختم على أفواههم ونكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون لو نشاء طمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط أنى يبصرون لو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون
ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون فما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين يوضل من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها نركبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثله بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون يدل قبل وتوحيد رسول الله حضر رسول الشيطان الرسول صلى الله عليه وسلم الأرواح بيت الكرم والصحابة والقرابة والشهداء والصالحين بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا محمد بن عيسى سيدنا مقدم محمد بن علي وعلي وسلم سبحانه وتعالى رسول الشيخ وعلى الأجيدان سيد محمد بن عبد الكريم السمن المدين وخلف الشيخ وعلى الشيخ عبد الله بن جلد من ذروة الشيخ شمع بن جلد من ذروة الشيخ شروان عبد المغير بسم الله الشيخنا محمد زين عبد الرحمن صلى الله عليه شيخنا جاهد شيخنا ومعلمنا ووالدينا وأمهاتنا وقرباتنا وذنوبك علينا جميعا أخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وعلى الكريم لك الشام الرحمن الرحيم وعلى درجاتهم التي يعفون بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبحارهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدنيا والآخرة على هذه وكلية صالح وعلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أيها المشتاقون إلى رؤيا الجمال صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم
وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد أوجد من نوره نورا به عمن هدى. سبق العوالم في الوجود بأسرها فالكل منه في الحقيقة مبتدى. أعني بذلك نور من ساد الورى وزكت عناصره الشريفة محددا.
المصطفى خير الخلائق من سما وعلى على فلك السيادة سددا صلى عليه مسلما مولاه مع آل له وصاب ما نجم بدا ورحمة للعالمين ونعمة فاضت على كل البرية بالندى هذا وأرجو الله من إفضاله عونا على نظم لمولد أحمد كي تنعش الأرواح عند سماعه وتقلد الأسماع درا نضدا يا اللهم صل وسلم وبارك على اعلم بأن الله قدر سابقا تكوينه وهذا الجناب المفردا إذ قال جل لقبضة من نوره كوني لقدرتنا الحبيب محمدا فهو الحبيب المجتبى قدما كما قد صح هذا بالدليل وأسندا وعليه في الأسل النبوة أفرغت ولنا النبي المولى المعظم أسعدا وبوجه آدم لاح هذا النور إذ خرت ملائكة المهيمن سجدا ولسائر الأصناف منه نقل حتى استقر بوالديه وأبدا وحمى الإله من السباح وصله وعلوا به شرفا أثيلا أمجدا ولوالديه الرب قد أحيا كما قد جاء هذا في الحديث وأيدا قد آمنا حقا بي فاستوجبا كل النجاة وبالجنان تخلدا فهما يقينا ناجيان ومن يقل بخلافنا ضل السبيل وبعدا وكذا جميع وصوله مأواهم دار النعيم كما رواه من اهتدى يا رب اضرب بالصلاة اللهم صل وسلم وبارك عليه فهو النبي محمد ابن ذبيح من كان عبد الله كفا سيدا وبعبد مطلب أبونا قد دعي وهو ابن هاشم الجواد المقتدى أعلمنا مع المنافهم من ينتمي لقصيب لكلابهم مجري الصدى وهو ابن مغلة النجل كعبهم الذي لؤيهم نصب بلغان من العدا ذاك ابن فيه المنهب المانك قد كان حسنا للأنام وموضدا السيل النضر مفرد عصره من بالنضالة والجمال تفردا هذا هو ابن كنانة بن خزيمة من بالفخان سما وفاق الفرقدا وهو ابن مدركة بن إياس الذي في صلبه سمع النبي واحدا يعزى إلى مضر هو ابن لسانهم علي به ابن معدهم من أنشدا وهو ابن عدنان الإمام المنتقى من لذبيه لحم انتساب أكدا هذا هو النسب الذي اتفقوا عليه فمن يقول من بعد خالف واعتدى وإليه قل كان المشفع ينتهي ويكذب النساب مهما عددا وهو الذي فرض علينا حفظه وكذاك كل مكلف قل وحدا أكرم به نسب بإقل نظامه وحلى مفاخره الوجود تقلدا اللهم صل وسلم وبارك عليه هذا ولما أن أراد إلهنا إظهار
الناصر والمصون الأسعدا اختص آمنة الرضا من له ولها به أما الهنا وتأبدا حملت بجواره الشريف وما شقت ثقلا ولا وهنا بها طول المدى وهواتف الرحمن قد هتفت بها وبسائر الأقوال قد سمع النداء وتقول يا بشراك قد نلت المنى وحملت خير المرسلين الأمجدا وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد وبليلة الحمل المعظم فتحت جنات فردوس وطابت موردا والملك والملكوت فيها عطرا والأنس وافى والسرور تجددا وبعامها قد عم خصب في الورى من بعد جلب للبرية أجهدا وتبشرت بالشرق والغرب الوحوش وبالصفا طير المسرة غردا ووهيل شرك أصبحت أصنامها منكوسة وهوانها لن يجحدا وبعام فتح لك موذ العام إذ كم من فتوحات به لن تعدا وجميع أحبار روت أخباره وزهى فيها وجه الزمان توردا وتقول حان ظهور بدر سالم أفق العلا لنرى الحبيب ونسعدا في عامه كل النساء كرامة للمصطفى حملا ذكورا رشدا ولكم به ظهرت عجائب جمة عنها لقد ضاق النطاق تعددا يا رب عتر بالصلاة وسلم وبارك عليه وعلى يا أكرم الخلق يا سواك عند
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله من حمله لما مضى شهران قد وافى المنون أبا النبي الأجودا وفي طيبة قد كان ذلك مدة أخواله من أرض شام مسعدا وقام فيها عندهم متوجها شهرا سقيما صابرا متجلدا ودرهم قد أشرقت أنواره من زاره نال المنى والمقصدا ولدى تمام الحمل 9 أشهر حانت ولادة من أتانا مرشدا وتأرج الأرجاء هذا الكون من نفحاته وبدا الحبور مجددا وتنفست أنوار صبح طلوعه حتى ودا ليل الضلال مبددا ولأمه في الطلق جاءت مريم وكذاك آسية التي منحت هدى وأتى من الفردوس حور معهما ليكون تأنيسا لها وتوددا فهناك قد جاء المخاض فأبرزت شمس الهدى خير الأنام الأوحدا صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم النبي يا من حضر يا من حضر النبي زين البشر زين البشر والشجر
قد كان طه المصطفى خير الورى خلقا وخلقا مثله لن يوجدا أبيض اللون قد شرف حمنة ذا قمة مرضوعة سقيت ندى سهلا لخد كث لحيته التي قد شرفت عظيم رأس مجدا أقنان على الليل قضى واسعا فمه حوى ضمنا وحسنا أوحدا فكحين طرف كان سيلنا كذا ذا جبهة فاقت نانا أرشدا وحوى هواجب زججت وتفنجت أسنانه محمر خد أوردا وإذا مشى متكفئا فكأنما ينحط بنصب على مسترشدا من وسط طلعة وجهه الشمس اكتست بنور ضوء جميله البدر ارتدى ويفوق منه الشذا يفوق بطيبه مسكا ذكيا مستطابا أجودا ويعظم الشرفاء والفضلا ولم يهقن فقيرا بل نداه تعودا ولهذه ذا قمة متوضعا لله في دار الفناء زاهدا والثوب يرقع بل يصير نعله والعذر يقبله ويصلو عن عدا لله يرضى ثم يضوء إن فشت حرمته إذ في عواقبها الردى وتهمه كل الملوك جلالة ولمن يلاقي بالسلام قد ابتدى ويحب أصحاب حق ميزانه وله بنص لا يزال مصددا كم من خصائص ليس يحصل جمعها وبها ختام الرسل أضحى مفردا سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا الله يا رحمن جعلنا
آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإلهنا قد تم ما رمناه من نظم مولده زهام وتفردا، فلنسأل المولى المقدس ولنقل يا من إليه المنتهى والمبتدا. ندعوك يا غوث العباد بجهكم في الخطوب لنا معينا منجدا، وعلى عودك اللسان فاجرنا، فالكل أضحى بالجميل معودا. وبما نؤمل يا كريم فجلنا فضلكم بالجود منك مزودا، وامن بصرف النفس عن شهواتها وقوف آدم في هواه تقيدا. ومن الجرائم تب علينا واهدنا واغفر لكل ما جنى وتعمدا، وامن بعافية لمرضانا وجلب اللطف يا من بالمكارم عودا. وبحلية الإيمان هل قلوبنا ولها بأنوار المعارف أسعدا، وإلى سواك فلا تكلنا واسقنا غيثا مغيثا للبرية جيدا. واحرس ما طه وجزل خيره واخذل لمن قد رام سوءا أوردا، وكذا بلاد المسلمين احفظها جمعا وبالفرج القريب تعهدا. وانظر إلى سلطاننا بعناية وانصر به شرعا حنيفا وماهدا، ولديننا ثبت وقوي يكيننا كيما يكينا ما نحاذره غدا. ونفوز من خير الورى بشفاعة، ونحوز في جنات عدن مقعدا. ولعبدك نازب الفكير محمد منشيه في دار الكرامة خلدا. ودم له سجوان بطيبة وارزقه سرا عن سواك مجردا. ولوالديه اغفر كذا ذرية أنهم الستر الجميل مؤبدا. وشيوخه وأحبة ولقارئ ولسامع يسري إليه ممجدا. ولمجري هذا الخير واشكر سعيه واجعله في مهد القبول ممهدا. واجب دعانا إذ وعدت وهب لنا أحسن الختام بهاشا تقرب موعدا. والصلاة مولانا تسليما على أزكى شفيع للبرية قد هدى. والآل والأصحاب ما هبت صبا فأمانة الغصر الرطيبا أمندا. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساويهم. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin jamaah Maulidul Rasul, jamaah haul Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama, alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmatnya kepada kita sabarataan, wabil khusus nikmat iman, nikmat Islam, nikmat umur yang masih dipanjangkan Allah sabarataan kepada kita sabarataan. Nikmat umur ini alhamdulillah kita kembali bisa bertemu di bulan Ramadan, kemudian selesai Ramadan, kawama menyelesaikan Ramadan dengan mudah-mudahan dengan sempurna. Dan juga mudah-mudahan kita kembali menemui Ramadan tahun akan datang lagi. Dan kembali kita bertemu dengan bulan Syawal. Dan di bulan Syawal ini wafatnya salah seorang daripada wali kutub, yaitu datuk kita Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari atau Datuk Palampayan, yaitu 6 Syawal, 6 Syawal.
dan juga nikmat kesehatan bagi kita sabarataan. Dengan nikmat sehat, alhamdulillah kita bisa melaksanakan ibadah dengan sempurna. Niat sehat ini yaitu untuk beribadah kepada Allah. Kemudian juga nikmat yang lainnya yang kadang kita sebutkan satu persatu. Salat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada seluruh keluarga beliau, sahabat serta pengikut beliau ila yaumil jazaa. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalaunya kita berpandir mengisahkan tentang biografi atau sejarah daripada Datuk kita Datuk Palampayan, ini panjang ceritanya, kada habis satu mat kan. Mungkin bisa beberapa hari hanya tuntung. Kenapa? Karena banyak dalam kehidupan beliau yang patut kita ceritakan dan patut kita contoh nyata. Segala hal ehwal kehidupan Sidin itu seharusnya menjadi contoh bagi kita sabarataan. Itu diantara gunanya atau tujuannya kita ini membaca ataupun menceritakan kisah hidup seorang wali atau orang soleh, yaitu untuk kita contoh, kita teladani, minimal salah satu barangnya banyak, minimal sebuting barangnya lah. Nah kalau kita contoh, kita umpati. Adapun Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, dalam riwayat itu bahwasanya nama Sidin itu nama yang berikutnya lah. Artinya ada nama aslinya atau dinamai sesudah nama asli beliau. Nama asli beliau itu Sayyid Ja'far Al-Idrus padahal. Nah, nyata kalau dari nama ini dan dari nasab Sidin jelas beliau adalah seorang Ahlul Bait Syarif. Nah, Sayyid ya, jelas Sayyid Ja'far Al-Idrus daripada apa namanya? Syekh Abdullah Al-Idrus Al-Akbar ya. Dari Pam Al-Idrus. Kemudian ketika Sidin, diantara keistimewaan beliau yaitu waktu Sidin masih halus, umur 7 tahun itu, keistimewaan Sidin ini, Sidin luar biasa dalam hal menulis atau melukis dan kaligrafi. Nah, mulai halus ini, dan memang kesenangan Sidin ini menulis, dan Sidin ketujuh menulis dan melukis. Dan itu pula nang maulah ketika itu Sultan Banjar itu nang senang lawan Sidin, melihat tulisan Sidin, melihat kaligrafi Sidin, lalu apa? Lalu hendak mengangkat Sidin menjadi anak angkat. Nah, sejak itulah umur 7 tahun, misalnya 7 tahun itu dibawa ke istana kesultanan. Nah, digaduh oleh sultan. Akhirnya apa? Akhirnya ringkas kata Sidin ketika sudah beranjak dewasa sampai had batasan umur dewasa menikah, kawin, maka apa? Maka dikawinkan lawan apa namanya putri daripada kesultanan ya. Kalau salah Datu Bajut kah kalau salah deh. Ya tenang. Itu istri beliau yang pertama. Nah, umur sudah 20 lebih kan, 20 lebih kalau salah, parak 30 sudah, parak 30-an waktu dinikahkan lawan apa Datu Bajut ini. Nah kemudian kada lawas ini timbah menikah, masih masa kalaunya kita tuh masa bulan madu, masih ingat bulan madu nih. Bulan madu tuh sekitar kada sampai setahun ya lah. Bulan madu terus kada sampai setahun tuh bulan madu. Kalaunya lebih setahun tuh limpu ada bulan madunya ya lah. Ya 2 tahun 3 tahun bulan madu aja terus. Cuman bagus ya Pak. Ya lah kalaunya dua lagi ini bulan madu terus nih. Nah, ya lah paman di belakang. Nah, karena munnya sekali seminggu bulan madu gitu kan perjalanan. Nah, 2 lagi bini itu tahun sekali sebulan kah? Itu penting ya juga. Jangan kada hiran nih anuan. Apalagi anak banyak nih lo kada hiran lagi. Nah, ini kan ada suah yang dibawa berjalanan lalu ya lah. Jangan juga.
Harus ada lah. Nah, harus ada nih. Bulan madu. Nah, ini. Punya kawa anak tinggal aja kan dua-dua aja punya kawa ya kan. Ini kada dinang gedua kan bawa kan bawa nah ya ada apa juga. Nah ini masa bulan madu lah istilahnya nih, artinya apa, artinya hanyar imbah kawin. Lalu apa, karena Syekh Muhammad Arsyad yang muda ini sidin senang benar girah sidin dengan ilmu luar biasa. Ini ta'alluq sidin dengan ilmu itu luar biasa. Lalu apa? Lalu hendak belajar ke Mekah. Hendak belajar ke Mekah. Bepadah lawan bini kan. Bepadah lawan bini. Cuman bini sidin memang orangnya luar biasa juga. Mennya macam kita nih bepadah nang itu bisa ada beriakan nih. Hanyur kawin. Dia tinggalkan lah. Nah ini. Mennya kita mennya kita nih. Nah, dan apa namanya perempuan kita ini nih binian ini. Nah, ini kan dasar hanyar imbah dasar bujur hanyar masih apa namanya bulan madu. Bepada hendak ke Makkah belajar. Nah, munnya beheri pian ke Makkah kan satu matan ya lah. Tulaknya jeung lawas. Berangkatnya jeung lawas kan 3 bulan ya lah. Ya lah 3 bulan enggak? 3 bulan pulang balik tuh setengah tahun. Ya setengah tahun nih. Bakapal soalnya. Pada satu matan mennya kita wah ini hendak ke Makkah satu mat aja kan. Temat aja nih. Mbah sehari 2 hari kan kawa dah berangkat kan. Nah cuman perang ini alih sedikit ya. Ini penerbangan banyak yang di cancel lah. Penerbangan nih. Perang Iran lawan Israel Amerika nih. Nah, lah. Ya takutan juga bukan penerbangan ini kan kalau karena rudal sasat ya. Kenapa jalur rudal ke situ ya. Dan di Dubai kan ada kekawanan hanya berangkat ke Mesir. Pas waktu insiden nang kena bandara Dubai nang anunya aja pepecahannya aja ini menyerang apa namanya markas Amerika di Dubai lah di Uni Emirat lah. Karena pepecahannya aja, rudalnya Iran ini harus benar kan sebiji itu bisa pecah banyak ini, gitu. Hanya pecah karena bandara Dubai itu bandara terbesar sedunia, paling padat nih. Karena pas tangki bahan bakar pelan. Itu. Jadi pas nang penerbangan ada kawan ulun nih, anak Mualim Atta, Nasruddin Atta, Ustaz Nasruddin. Pas waktu itu sidin pas berangkat. Kada apa namanya landing di Dubai nih, berputar nih. Cuman untung ada bandara di Uni Emirat juga, cuman bandara di pinggir kota. Di situ landing darurat. Nah, landing darurat dan tertahan dulu di Dubai sana. Menghadang beberapa hari semalam tuh hanyar kawa ke Mesir ya. Nah ini karena itu karena anunya aja proyektil ya. Sabarataan di cancel. Ini penerbangan ketika di cancel. Nah kalau wah ini nyaman gitu. Kalau bahari berangkat ke Makkah ada istilah apa namanya berpesawat kada ada belum. Kapal aja, kapal laut pun kapal nang lambat 3 bulan ya 3 bulan. Mau nyawa ini kapal ada aja pun juga cepat juga masih. Yang cepat nih. Ada nang lambat nang kayak bahari. Nah ini bapak dah sehingga apa diizinkan. Karena bini sidin. Maka ada tahu pada waktu itu ternyata bini sidin sudah basic. Nah ini karena masih masa apa tadi bulan madu ya bulan madu. Nah itu nang anak sidin yang pertama itu bibinian yang mana waktu sidin di Makkah ya waktu di Makkah ini nang bibin ini dinikahkan di apa namanya di benua kita dan sidin menikahkan juga di sana. Nah ternyata waktunya tadahulu sidin di sana. Cuman di sini nikah juga. Nah nikah dengan wali hakim. Sidin nikah wali mujbirnya. Nah, kalau salah lawan Syekh Abdul Samad lah ya kan. Abdul Wahab lah. Nah lawan Syekh Abdul Wahab. Nah
Dan karena dihitung sidin pas bulik itu dihitung tadahulu sidin, karena sidin ahli falak dan ahli hisab, tahu perbedaan waktu ketika itu, maka apa? Maka pernikahan yang pertama yang di Banjar, yang di Benua ini difasah. Nah, difasah ya kayak apa? Maka benakan sudah. Nah, benakan nih. Apakah anaknya anak haram? Ada. Sah aja. Kenapa? Karena ketika itu kada tahu. Nah, ada tahu. Kan ketika sudah tahu maka harus difasah. Dan keturunan sidin nang ketika itu nang nikah nang di Banjar ini banyak nang menjadi wali-wali juga. Ini. Nah, lalu berangkat sidin ke Makkah. Nah, sidin belajar di Makkah selama 30 tahun. Yalah. Nah, 30 tahun di Haramain ini. Kalau ada salah 25 tahun di Makkah, 5 tahun di Madinah. Nih, ketika sidin hendak bulik dan ketika hendak bulik itu sidin berpadah lawan guru sidin. Bahwasanya sidin hendak pulang belajar tuh ke mana? Ke Mesir pulang. Nah, gitu ke Mesir nih. Dan guru sidin yang ditakun itu adalah syekh daripada Dimyat kalau salah, orang Mesir. Guru sidin sudah cukup baik. Mau hendak ke Madinah aja. Nanti ada di sana apa namanya saya saman ini. Nah, ini ada di sana saya saman. Guru mursyid untuk apa namanya ilmu ma'rifat nih kan. Nah, akhirnya apa? Akhirnya sidin ke Madinah. Lawan kakawanan sidin nang bertiga ya lah. Nah, bertiga nih. Itulah kai ke Madinah nih. Nah, ketika itu lalu bertamu lawan kada langsung lawan sesaman kada nang bertamu ini lawan khadam sidin. Nah, khadam sidin. Cuman karena memang sudah ada koneksi bahasa kita ini sinyalnya sudah nyambung lah. Nah, sudah nyambung dengan sesaman. Ternyata sesaman ini sudah tahu bahwasanya pacang ada nang datang ini orang nang belajar lawan sidin, dan diriwayatkan bahwasanya sesaman itu kada sembarangan menerima murid. Sebelum menerima murid itu dites sidin dulu. Munnya kada karuan, kada terima sidin. Ada memang kada banyak murid sidin. Nah, akhirnya apa? Akhirnya ketika itu disampaikan oleh khadam bahwanya si Saman ini hendak menemui yang bernama Al-Banjari. Nah, Al-Banjari mana? Akhirnya ternyata kan nang datang ini Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Berarti apa? Berarti Syekh Saman sudah tahu. Nah, sudah tahu. Akhirnya masuk nang B4 dites sabarataan. Nah, dites itu disuruh untuk bakal buat. Nah, disuruh bakal buat. Tesnya bakal buat nih. Kadanya di tes nang apa naranya nang kayak kita tes hendak masuk sekolah ada. Saya tertulis di sana. Ini kada. Tesnya itu dengan khalwat. Wajah sidin ikam masing-masing kamar. Kenapa? Karena saya saman itu ketika itu sidin menempati rumah Sayyidina Abu Bakar. Nah, itu. Rumah saya saman itu rumah Sayyidina Abu Bakar. Rumah Sayyidina Abu Bakar ini luas kan, banyak kamar. Nah, dan memang sidin apa namanya khaddam dan penjaga pemegang kunci daripada makamnya baginda Nabi kan. Sesaman ini siapa yang datang hendak berziarah kepada Nabi kita ini harus lapor dulu dengan sesaman. Dan sidin ini apa namanya berkhadam kepada para peziarah ini. Nah, itu sesaman tuh. Nah, menang ada ziarah lalu disuruh sidin singgah dulu nih dijamu sidin itulah. Itu sesaman nih memuliakan tamu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu apa? Lalu disuruh tadi berdetan nang B4 dites. Nah, dites bakal keluar. Karena ujar sidin bisa aku nyuruh keluar. Ini bisa aku nyuruh keluar. Akhirnya apa? Dilihat ketika nang melihat Syekh Abdul Samad, oh ternyata hilang orang. Hilang. Artinya sampai ke makam fana. Nah, kemudian Syekh Abdul Wahab sama. Kan? Sama. Nah, bertiga ini fana berdatang. Kemudian Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu pelampaian ternyata apa? Nah, ternyata sidin melewati makam fana.
Dilihat oleh Syekh Saman, jadi bainat taraki wat tanazul. Bainat taraki wat tanazul. Orangnya ada, cuman mawang, naik itu tak turun. Cuman kada sampai ke bawah. Naik turun. Mun bahasa nang bahasa kita tuh tarabang orangnya. Nah, tarabang nih, mun nyepian suah melihat film kisah nang Drecin. Drecin cuman kisah nang kultivator. Nah, berkultivasi ya. Soalnya salah. Kayaknya kata tujuannya nonton Drecin nih. Kisah nang soalnya ada Allah nih. Nah, Cina tuh kan apa namanya inisiatifnya luar biasa. Dan apa namanya bubuhan nang anunya nih istilahnya bukan kultivator lah ya. Mun bahasa kita ya bukan ahli sufi itu. Nah, ada di Cina itu begini. Nah, itu ya bisa nang terbang. Oh, ya. Maunya tinggi anunya. Oh, tinggi juga kultivasinya ya. Nah, ini bukan Drecin nih ya. Aduh apa aja nonton itu loh Pak. Yang penting jangan mau pati itu aja. Nah, ini ya. Nah, guru kepala tungkalnya tujuh sih nurun nonton Drecin jadi nako ya. Ini sebagian apa sebagai referensi kita aja bang ya lah referensi nih. Oh kayak itu abugennya nih. Nah, ini. Dan dalam apa namanya bukannya memang ada juga kayak itu ya? Ada nih. Nah, ada mereka bakhalwatnya juga bakhalwat nih. Nah kita ini bukan ahli sufi. Nah kita ini makamnya ada makam juga bukan orang Cina nang kultivator tadi makam ada juga. Nah ada makamatnya juga ternyata gitu ternyata dalam apa namanya keyakinan mereka. Nah kayak itu juga ternyata dilihat oleh sesaman bahwasanya oh nang ini nang ku cari nih murid nih. Nah akhirnya apa akhirnya ya akhir kata apa namanya secara singkatnya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ini menjadi khalifahnya Syekh Saman. Nang diwariskan oleh Sidin nang apa dalam biografi beliau itu Asa Al-Khilafah ini tongkat kekhalifahan anu Syekh Saman ini. Nah, tongkat Syekh Saman ini datu palampayan nang memegangnya yang diberikan oleh Syekh Saman ketika Sidin hendak balik ke kampung, nah ke Banjar. Dan Sidin berguru 5 tahun aja dengan Syekh Saman. Lawas di Makkah kan, lawas di Makkah. Nah, dan akhirnya ketika dalam sejarahnya itu ketika Datuk Palampayan Bulik itu itulah tahun di mana Syekh Saman wafat. Nah, tahun di mana Syekh Saman wafat. Dan harus kita garis bawahi bahwasanya ketika itu Syekh Saman ini lebih muda daripada Datuk Palampayan. Taknum jauh ya. Nah, jauh taknum daripada Syekh Saman. Daripada Datuk Palampayan. Nah, Datuk Palampayan. Kalau salah umur Syekh Saman itu waktu wafat itu berapa? 57 lah. Ya. Yalah 57 lah. Yang ingatlah Wian dalam manaqib Sidin. Umur 57 57. Waktu Datuk Palampayan Bulik itu lebih 60 sudah. 30, jadi 30 tahun berangkat Pak. 30 tahun Bulik berarti 60 lebih. Berarti Datuk Palampayan lebih tatuha daripada Syekh Saman. Nah, ini. Nah, disitulah apa antaranya bilang bahwasanya kada menutup kemungkinan murid lebih tua daripada guru. Nah, inilah ini. Nah, ketika Sidin sudah di kapal Bulik itu wafat Syekh Saman. Tahun itu tahun wafatnya Syekh Saman. Lalu apa? Berpindahlah ke khalifahan kepada Datuk Palampayan gitu. Makamnya itu makam Syekh Saman itu pindah kepada apa namanya Datuk kita Datuk Palampayan. Nah, itu diantara apa namanya sedikit kisah hidup Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kemudian kita tahu berataan ketika sudah bulik ke kampung, nah Sidin membina kampung kita ini. Nah, apa namanya kampung Banjar ini. Dan sabarataan apapun amaliyah kita itu diwarnai oleh apa namanya ajaran daripada Datuk Palampayan.
hampir sabarataan itu warna daripada ibadah amaliyah kita itu daripada Syekh Saman. Bahkan nah kitab Sidin Sabilul Muhtadin itu dipakai oleh negara Brunei Darussalam sebagai landasan hukum negaranya. Kita aja kada memakai, ini rugi ini. Nah, orang memakai kita kada. Cuman mudah-mudahan aja mudah-mudahan kita sabar ini selalu mendapatkan keberkahan daripada datu kita Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, amin ya rabbal alamin. Itu saja dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya dan kita berdoa semoga kita sabarataan selalu diberikan limpahan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, diluaskan Allah taala rezeki kita, dikabulkan segala hajat kita baik hajat dunia dan hajat akhirat, amin ya rabbal alamin. Salah khilaf mohon ampun dan maaf. Hadanallahu ikum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأرض ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا ذوي القدر عليه ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وانشرنا ورحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله
Allah
آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصلنا أهدي وبلغ وتقبل صواب ما قرأناه وما هللنا وما سبحناه، وانفعنا من جميع الخيرات في هذا المجلس بجودك وكرمك وإحسانك وحولك وقوتك وقدرتك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك نهدي إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، ثم إلى روح جميع أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى روح جميع العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسادة الصوفية المحققين والأولياء الكون أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأجدادنا وجداتنا ولأستاذنا والمعلمين والمشايخنا ولذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من لهم زائر ولا زائر لهم، خصوصا إلى روح مولانا الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اجعل فداء له من النار وحجابا له من النار وفكاكا له من النار ونجاة له من النار وعتقا له من النار وسترا له من النار وشراء له من النار وفكاكا له من النار. اللهم اجعل قبره روضة من يد الجنان ولا تجعل قبره حفرة حفر النيران. اللهم وأنزل على قبره الضياء والنور والفسحة والسرور حتى يكون في بطون الأرحام مطمئنين، وإلى على جناتك السابقين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انزل الرحمة والمغفرة والشفاعة على روحه يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اختم لنا بخاتمة السعادة، واختم لنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله، واختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم لنا بسوء الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم كما مننت علينا بالايمان فزدنا منه، وكما مننت علينا بالاسلام فزدنا منه، وكما مننت علينا بالعافيه فزدنا منها. الهنا تب علينا توبه نصوحا وحول احوالنا الى سنه حليا كبر ويا متعال. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.